Bóas Ragnar Bóasson er giftur tveggja barna faðir og kemur úr Kópavoginum. Bóas er sölustjóri Domus Nova. Hann býr yfir mikilli reynslu í miðlun fasteigna og hefur hlotið fyrir það viðurkenningar á alþjóðavísu. Bóas hefur réttindi til sölu fasteigna í Kanada og á vesturströnd Bandaríkjanna. Bóas ásetur sér ávallt að klára málin alla leið fyrir viðskiptavini sína. Síminn hjá Bóasi er 699 61 65.